Mũnini wa Mũsumbĩ Rigathi Gachagua nĩwakũlya Akenya methĩwe na ũuu na mũuo, o na kwĩthĩwa eteelete kwĩsĩla ĩvindanĩ yũmũ mbungenĩ ya Senate Wakelĩ ũkĩte. Gachagua o ĩngĩ nĩwakũlya Akenya mamũvoye vamwe na nthĩ ya Kenya kumana na ĩvyũvĩ ya ũteti yĩla yĩendee kũkũsĩĩwa vaa Kenya ĩtina wa ayumbe kũkũna kula ya kũmũng'uthũla kĩvĩlanĩ kyumwanĩ kĩthelu. Aineenea kĩmanyĩsyonĩ kya Saint Mark Teachers Training College Kigari, Manyatta, kauntinĩ ya Embu, kyathĩnĩ kĩmwe kya ũthaithi, Gachagua ĩngĩ nĩwasya kana ena mũĩkĩĩo na ũvonge wa judiciary ethĩwa mavĩtyo make makavikw'a kũu. Joseph Kĩtheka ena maũvoo. Kavindanĩ kaa ũneenany'a wa kũmũvetanga kĩvĩlanĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua wĩ mokonĩ ma maseneta na wĩkwatĩw'a kũneenanĩw'a Wakatatũ ũũ tũendete na Wakana mbee wa ũkũni wa kula. Yu mũnini wa President nĩwakũlya ene nthĩ ma Kenya kwĩtha na mũuo o na ĩtina wa ũtwi ũla wĩũka. Irrespective ya ile itatokea, nataka kuuliza amani katika hii Embu, katika Mlima Kenya, katika Kenya nzima. Aineenea kyathĩnĩ kya ũthaithi ũndũ ũmwe na kũtanĩa myaka 34 kuma ĩkanisa ya ACK Embu Diocese yambĩlĩĩlw'a, Gachagua nĩwakũlya ene nthĩ ma Kenya kwĩtha na ũmĩĩsyo o ũndũ ũmwe na mũuo, nĩkwĩtha mũuo wa nthĩ ĩĩ nĩ wa vata. Sisi tuko na nchi hii ya Kenya, hatuna nchi ingine. Na hii nchi ni yetu. Sisi tupendane, tukuwe na amani, tukiendelea kufanya kazi zetu, kwa sababu hiyo ndio mambo ile muhimu. Lakini yote, yote naendelea, sisi imani yetu ni ya kwamba Ngai arĩ o gĩtĩ-inĩ. Nĩwakũlya ĩkanisa na Aklĩsto kwa vamwe kũũngama nake mboyanĩ ĩvindanĩ yĩĩ ũendee na ĩsĩla maũndũ maito, aimatavya kana ena wĩkwatyo ĩtunĩ kwĩ Ngai. Yale yote ambayo inaendelea Kenya, msijali. Si ndio? Si iko Mungu mbinguni? Sisi ni Wakristo na tunamwamini Mwenyezi Mungu. Na Mungu atafanya mapenzi yake. Binadamu wanaweza panga mambo mingi, lakini iko Mungu mbinguni. Muendelee kutuombea, muendelee kuombea nchi yetu. Sisi tulichaguliwa na watu wengi hawa ya Embu, si ndio? Sijui kama itawezekana, tulichaguliwa na hii watu yote, tufukuzwe na watu wachache. Hiyo ni haki kweli, watu ya Embu? Ĩngĩ, mũnini wa president nĩwonany'a mũĩkĩĩo wake na mũvĩa wa koti, vala watavya aatĩĩi make kana ona maũndũ mathi naĩ ũndũ mateetelete, nĩmesĩ nĩmekũkwata haki kotinĩ, nũndũ Kenya nĩ nthĩ ya mĩao na ĩtongoew'e nĩ katiba. Lakini sisi tuna imani kubwa sana na mahakama zetu. Our judiciary is very professional, and I have no doubt in my mind that our eminent judges will protect and uphold the constitution, the rule of law, and always make sure that the will of the people is sovereign. Na tukiwa, that is the way a good country runs. So watu wa Kenya wako na imani sana, and they have faith that our courts of law will protect and uphold our constitution, and most importantly, always protect the will of the people, because the people are supreme. Na tukifuata hiyo, we'll have a good country. Nĩwatũngĩa mũvea mũnene ambunge 44 ala manoonie nĩ ũseo kũũngama nake o ũndũ ũmwe na kwĩthukĩĩsya wasya wa mwene nthĩ kavindanĩ ka kũkũna kula ya kũmũng'uthũla mbungenĩ nene. Na ndio mimi namshukuru huyu mjumbe wenu Gitonga Mukunji, alipiga kura. Alipiga kura, alisikiza watu wa Embu vile wanasema. Hata huyu Double N alikuwa ameandika barua, akakuja Embu, akasikiza waetu, akapinduka. Akafuata vile wananchi wanafanya nini? Kwa sababu sisi zote ni watu ya kuchaguliwa. Na ni mzuri usikize ile watu ambayo wamefanya nini? Kwa hivyo watu wa Embu, mlichagua mimi na President William Ruto, mkatupatia kura zenu zote. Tungeuliza uamuzi wa raia uheshimike. Eatĩanĩte na mũka wake, Pastor Dorcas, mũmbunge wa Manyata Gitonga Mukunji, mũmbunge wa Mwaitũ kaũndĩnĩ ya Embu Njoki Njeru, James Gakuya wa Embakasi North, Onesmus Gogoyo wa Kajiado North, George Koimburi wa Juja, katĩ wa atongoi angĩ aingĩ. What I would advise you is you remain steadfast in faith. You must run knowing that this God is the only God you need to serve. We have been told apostasy, idol worship must never come near you. Because if you want a generation and you want a Kenya that is better, a Kenya that has love, unity, and that which moves to greater heights, you must remain in God. Joseph Kĩtheka ngĩlivoti ya vilingi wa maũvoo, Mũtongoi TV.